Good morning, Malaybalay City, Bukidnon, and good morning, Non-State University. You are tuning into your favorite radio station, DXB 104.5 FM, and I'm your partner on air, DJ Mix. So for this program, Healthy You, Your Wellness Radio, your source of information, education, and inspiration. So today is our third episode where we discuss topics that help us live healthier and happier lives. So today's episode, mga higala, is extra special because we're celebrating nutrition awareness with the theme Eat Smart, Live Well, a Healthier Buksu Community. So whether you're studying in the library, working in your office, relaxing at home, stay with us because today's discussion is packed with practical health tips that everyone can apply. So of course, with me is none other than our mainstay for this program, our university physician, Dr. May Princess Okaya, who will share the importance of proper nutrition from a medical perspective. And of course, our guest is my good friend, a dietitian and nutritionist, Miss Elzaira Tunil, who will teach us how to eat healthy without spending too much. So, good morning, Doc and Ma'am Morning. Elzai. Yes. So, good morning, Doc. I will start with my first question, Doc. No? So, many students stay up late studying. Employees often have busy schedules. So, why is nutrition so important despite these daily challenges? Sige. Your question, magbalik sa din ko another question. Sige ba? Why is it nutrition is very important? Now, let me ask you a question. Kung dili ka kakaon a meal in a day, unsay usually gakahitabo sa imuha? Luya. O, dili kay ko siya, wala kay ko'y energy. Walay energy. Yes. Ako sa puton. Uy, true na. True good na. Oo. Sakto. Ma'am Elzai, Ako, kung di ko makakonsentrate. yes, so 'di ba? So likewise, no, proper nutrition is very important for us to function well in our day-to-day activities. It would improve our performance, would improve our concentration, and then it would give us strength for the day. Yes. So for students, they doc no kaning healthy eating improves memory. So imong gi-mention ganina gyapon no nga kita dili ta wala ta energy, maluya ta, saputon ta, no. Imong gi-mention ganina nga mawala imong concentration and of course maka-apekto pod silang academic performance, especially sa atong mga students. So for university personnel, good nutrition helps maintain productivity, reduces stress, good na, no? Yes. And lowers the risk of diseases like hypertension and diabetes and heart disease. Diba, remember ka sa first episode na to is katong eat well, move more to prevent cancer. So and ato yung gi-highlight dito ang proper nutrition to prevent the lifestyle related na mga diseases. So kani doc no, many students gyud ka skip sa ilang mga breakfast no kay of course kanang running late or di ba kanang gadali-dali po na po iban gyud nga dili pod ganahan gyud nga ako dili makakaon gyud og breakfast. So doc, akong pangutana, harmful ba ni siya, doc? Okay, sige. Guilty bitaw tana. Guilty kaayo. Ako, guilty ko Guilty ana, of course. Guilty ko ana. But yes, it is harmful. Imagine you are sleeping mga 6 to 8 hours for the day. So, during that time, so you are deprived of the food na dapat unta nimo kanon. So, in the morning, you need food para na kay sources, energy sources for the day. So, kung dili ka magkaon, although not necessarily man ang food, 'di ba, Ma'am Elzai, dili man siya necessarily rice lang, no, ang kanang when we say breakfast, kanang mag-skip kag meals, usually inana magud ang ilahang kanang mindset sa uban ba nga kanang nag-skip na kag meals kung wala ka nagkaon og kanang rice. Pero actually breakfast like bread ka.
or bread and coffee is also considered nga Breakfast. no kay same ra ba ya kung nagkaon ka og 1/2 cup of rice is also equivalent to 2 slices of bread nga Yes. serving, 'di ba? So inana lang, we need to eat food during in the morning. Tama ba? No? Yes. Kailangan na to makaon og kanang breakfast. So any food na healthy. Not necessarily rice. Okay? So Yeah, kana kay uban boiled egg. oo, yes. Diba? So, i-mention ni mo ganina nga, ang breakfast po, pwede ka tong bread and coffee. So, akong next question, okay. Naiuban gid nga mga tao, Doc, no, nga kanang ang water, i-replace nila og coffee and soft drinks. So, unsa may effect ani, Doc? Or, unsa man ni, kanang lain ba gid ni? Kaya, of course, kabalo magita nga, mas okay man gyud nga water atong Water gina-intake, lang. no? Oo, water. Okay. Compared to any other kaning laging coffee and soft drinks. Mugid na ako nakita sa uban. Ilang gina-replace ang water sa coffee and soft drinks. So, unsay mo masulti Okay, ani to? sige. So let's start na lang sa unsa ang requirements sa atong body with regards to the water intake. So for ang ato ang population sa Bukso is naman ta sa 19 to 59, 'di ba? So, working and kanang studying population. So for men dapat 9 to 10 glasses, and then for women 8 to 9 glasses per day. Okay, so dapat kana ma-accomplish na to na maka-drink ta na of glasses of water per day. Now sa soft drinks, and i-replace nila ang soft drinks of coffee sa ilahang water. Actually sa water content imo na tong nakuha. But we know that sugary drinks is harmful to kung exceed na sad siya sa dapat recommended na sugar na imuhang dapat ma-intake ana na. So kung sige dagan kay kag coke makahulot kag 1 liter in a day, and that's considered bad, right? No. And we all know, I'm sorry, not day kita tanan kabalo, but ang ilang recommendation for sweets is only 5 serving in a week. Tama ba? 5 serving in a week. Yes. So, pila ang serving sa Coke? So, daghan jud, Doc. So it Sobra-sobra. means kung isa ka baso in a day, nagsubra na imuhang sugar requirement ana. So it's bad. Now for coffee, pag pure coffee lang siya, pwede ra ang 1 cup of coffee per day. So, Tama ba sa atong dietitian? So At least pwede ra. 1 to 2. Oh, 1 so, to 2 itong mga cup of coffee lovers di okay pa di ay ang 1 to 2. Oh. So, Doc, unsay imong mahatag nga health reminder sa ato ang mga listeners karon? Kay of course no, kanang very important gid kay nila nga madungog. Kay usahay nabe mga wrong nga mga information no coming from the internet. So kani gid gikan gid mismo sa ato ang university physician. So, Doc, With regards to food, ako I'm one of the advocate yun for kanang sa in terms of nutrition sa advocacy sa DOH, which is the Pinggan Pinoy. So gina-follow gina ko na every time na mag-anha ang mga students or employees, ang Pinggan Pinoy yun ang ako ang ginatudlo sa ato ang mga constituents, no. So si Ma'am Elzay ako ang ipa-discuss anang Further, kaning Pinggan Pinoy, kung unsa din ang Pinggan Pinoy. But Pinggan Pinoy is just a balanced diet. No, uso kayo karon ang mga intermittent fasting, mga kuan. And I'm not saying that intermittent fasting is bad. I'm not saying that if you follow a certain diet it's bad. But there are certain considerations before doing it. Like for example, if you have gastrointestinal problems, let's say gastritis, inana, and then nag-intermittent fasting ka, or pinakauso karon ka ng mga
gina-inject, let's say, terzipatide, mga inana, no, na kanang dili sila ganahan mo kaon. And ang consequences ani nag-lose weight gani ka pero nag-ulcer ka in the later on. So my advice to students and personnel is that before you take or kanang mag-practice og a certain diet, make sure that you are guided by a professional. Ana lang jud. Because you don't know the consequences of your action of whatever kung unsang imong ginatake, di ba? So if it's wrong, then the consequences will follow. No. So kana lang. So with regards to Pinggang Pinoy, munang na si Ma'am Elzay to discuss about it sa balanced diet. Alright, so thank you so much, Doc, sa imong health reminder. And of course, for talking about how important nutrition is to us. So karon ato na pong mabalaan. Let's now talk about how we can make healthier food choices every day. So of course, once again, ang atong guest for this episode is Miss Elzay Ratunil, my good friend. So yes, asa imong masulti sa giingon ni Doc nga katong Pinggang Pinoy. Okay, so atong i-elaborate what Pinggang Pinoy is. So ang kaning Pinggang Pinoy kung sa English pa, this is our healthy plate. So gibuhat ni siya sa DOST FNRI, which is the Department of Science and Technology Food and Nutrition Research Institute. So mubitaw na kung sa una na kung na-remember nato atong mga early days, elementary pa ta, high school pa ta, we were always taught about food pyramid, Yes. So, si food pyramid, buto sa atong food guide before. Pero, karon ang ato nang ginagamit nga food guide is kanina siyang Pinggang Pinoy. Kay nga naman, kanapitong actual plate gyud siya, nga mo jud atong magamit every meal, for breakfast, for lunch, for dinner. So, ang Pinggang Pinoy, kanang it teaches us the principle, nga kanang ginatawag nato nga Movaba. So, unsa maning mo? This is moderation, meaning sakto-sakto lang atong ginakaon. And then va for variety, meaning klase-klase atong ginakaon. Kay dito sa Pinggang Pinoy, naaman jud tay go foods, grow foods, prutas, gulay, and then beverage. And then ba for balance. So, kung manotice nato nga atong Pinggang Pinoy, 1/4 ana is our carbohydrates or your go foods. Another 1/4 na po sa atong plato, sa atong Pinggang Pinoy, is what we call the grow foods or katong mga for muscle building, And then 1/2 ana sa atong plato is our prutas and then gulay. And then also part of our Pinggang Pinoy is the beverage. So, since naman dito sa university, and most of our kanang mga listeners diri mga bata, mga estudyante. So, diri pod sa every time you eat Pinggang Pinoy every meal, you can also get 5 stars every meal. Ngano 5 stars? Kay first star, that's your go foods. Second star, grow. Third star, prutas. Fourth, gulay. And then your 5th star is your beverage. So just make sure nga kung dili lang ta sa academics naka 5 stars, Yeah. Make sure po nato every meal, breakfast, lunch, dinner, you also get 5 stars. Thank you so much. So ganito, Mo for moderation, and then va for variety, and then ba for balance. And actually, your Pinggang Pinoy teaches you that Movaba principle. yes. So, ato tong timan-an mga friends, Movaba. Oo. Anak ko nadunggan nga ilang ginaingon na expensive daw ko ang mag-ready sa ato sa to healthy plate. Is that true? Mula kanang ginahunahon agud sa uban that whenever we think about having this healthy nga pagkaon, kanang mahal na siya. But actually, kung hunahon nato, if we just simply think about these whole foods, sa man mga whole foods, kanang mga walay sagol, just the basic ingredients. Sama sa rice, sama sa bread, sama sa kanang sa egg, kanang mga root crops, sama sa kamote, mga corn, dili ba na sila mahal? Yes. Kaya diba, kung natin tanong sa atong mga balay, kanang pwede na daw siya makutlo, even our gulay, like mga kanang kamote tops,
no? Pwede rin ba jud siya makuha or even ang kanang kamatis, pwede ra jud ba nato siya makuha sa atong tugkaran Yes. kung nananom ta. Pero if wala, kanang Backyard barato ra man gardening. pud siya. Yes. Ah. So, ano lang kanang para bitaw madumduman nato, no? Always remember that being healthy or eating healthy foods doesn't always equate nga kanang kinahanglan mahal siya. Mahal, Just simply think of the whole foods, basic foods. Oh, so thank you so much, Miss Elza. So, once again, no, ang pagplan day sa atong meals and of course, ang pag-prepare sa food, dili day siya nga ka-expensive, no? Daghan kayo ka og makuha or mapalit na very good, very affordable. And of course, kato pong mga backyard gardening, kanang gatanom lang sa ilahang mga tugkaran, kana makasave yun na siya og money, mga friends. Right, Yes. Miss Elzay? Oo, and kana pong pagbalon, Oo. no? Pagbalon, pagdala og Yes. atong mga tubig sa eskwelahan. So makasave po na siya. Yes. So, ang kani how about sa mo mahatag nga advice sa mga students aside sa imong gi-mention ganina no about kaning healthy nga mga options. Unsa ang ilang pwede nga mapalit sa school nga healthy options? Okay. Oo, kani sa canteen ana. Oo. So, kuan daghan man jud kay baligya sa canteen, no? Panangitan during snacks. Nabayay mga baligya sa canteen nga kanang egg sandwich, tuna sandwich, Yes. no? Do na lang gyud siya sagol nga kanang mga mayonnaise, no? But dili man pud ta always inana. No, dili man pud na always atong muna atong ginakaon. And then also kana lang pong mga basic lang gyud nga available sa canteen. Pwede pud ganita since example pag lunchtime lugar sa mga personnel. Pilion nato tong mga sabaw-sabaw kay no? Kay kung sa breakfast nagprito-prito na ta, during lunchtime sabaw na pud atong pilion. Kung dili man galing sabaw katong mga naka-boiled nga mga pagkaon sama na may available boiled egg, no? Or anything nga kanang kuan, kanang mulang dyan atong dapat timan-an ba nga let's always choose kung sa tong mga healthier options. Kung tan-aw nimo nga uy maragdagan-dagan ni siya mga sagol. So, pwede ra man gihapon ta mo kaon ana basta dili lang permente. Alright. Yes. So, kay ang mga employees and mga students kay nagasnack magina sila no? Instead of sugary nga mga snacks and drinks, unsa ang ilahang pwede nga mapalit? Okay, instead nga sugary, no, pwede man ta mo kaon og prutas, no? No, kay para na joy flavor then partneran din nato siya og kanang tubig. Pero here's also the tip. Kung ikaon ka og prutas, make sure lang pod nga napoy ka ng lahi pod ni mga gikaon. Example ka ng mga probiotics, no? Gisagol nimo siya sa imong fruit, imo siyang gi-eat together because we also as dietitian, we don't recommend nga prutas lang pod alone atong kaonon during sa isa ka meal time. And then also kung mamili man galing taog ka ng mga kuano dili sugary drinks na may mga pipila diha nga available like kanang mga fresh fruit juices. Yes. So pwede po na siya. Kaya instead nga katong regular jud nga karang carbonated nga mga drinks. Yes, oo. So pwede katong mga fresh fruits available naman po siya sa canteen. Yes, no. So kitawag ana instead of shake katong wala gyud milk, katong yung fruit ra gyud nga Fruit drink. oh katong Smoothie. Oh, smoothie. Yeah, Kanang Yes. mahal man yun ang smoothie ba? Oh, kanang yung mahal. as in pure. Wala nang dili kayo. Kuan ang mga tao sa smoothie. Pero, Okay, kanang atong mga kita nga mga shake na may milk, di ba? Pero katog yung gusto nato katog bitog yung pure gyud nga, may puree Pure. like Example, calamansi juice na Oh, may. yes, pwede ra. calamansi Pwede juice ra. or kanang watermelon gyud nga as in pure watermelon Pure. lang, di ba? Yes. Yes. So, Miss Elzay, kanang mga students nato no nga kanang mag-study sila or kanang na may mga wellness nato diri sa bukso kanang for example nag-pickleball or nagdula og basketball then gusto nila nga energized good sila no. So, ang ilang gabuhaton is mag-inom sila og energy drink. So, unsa imong thoughts ani Miss Elzay? Kanang gamit or gainom gyud og kaning mga energy drink para of course ma-energize daw sila before magdula no sa ato ang wellness pickleball or basketball. Oo. No? So, kani jud no, ang kaning paggamit manggod og energy drink, gakahimo na nato sang gakaanad ta ba? And ginapangita na siya sa tong lawas. And kakahimo na siya as staple food or like ginapangita na jud siya sa atong lawas whenever we try drinking energy drink. And did you know nga kanang drinking energy drinks
kanang yes, for now, tagaan kag energy, but in the long run, nadyo yung mga organs nato nga maapektuhan by simply drinking it regularly. So, akong mahimong suggestion kay para natay energy pag magdula ta, muna siya, na, dapat natay pre-workout and then post-workout meals. So, unsa man yung mga pre-workout? Sige So, daw. example, kanang, para dili kita maluya, no? Kanang iwas ang kanang muscle pain, make sure that you eat banana before ta nagdula. yes. No? So, saging para sa Potassium content. yes, Diba? potassium para sa kay magdula baya. And then pag human-ana, no, inom din ta og kanang tubig nga naay gamay nga asin og naay gamay nga sugar. Gamay lang jud kaayo, just a pinch of it. Kay para that will serve as your electrolyte. Kay Siguro na siya og sa ato pa ka ng mga kapalit nato nga Gatorade, mga ingana. Pero kanilang is water with salt and yes. sugar. Oo, kay usahay man gud no kay mo man na ilang ginano nga kanang ma-replenish ilang everything. So also kanang pwede pod no nga mahimo na tong pre-workout meal ang pagkaon og biscuit. And then post-workout na pod pwede no ma-replenish pod by simply drinking enough fluids like water, no? Kana siya. Unsay imong mahatag nga one nutrition habit para sa atong mga employees and students nga naminaw karon, Miss Elzay? Start small. Small steps lang yun. Hinay-hinay nga pag-change. Yes. Kay when it comes to nutrition, no, importante kaayo ang gradual o progressive nga kanang changes. Diba, Doc? Yes. Kay dili man gud mahimong sustainable pag kana bitong abrupt like pas gid kay nato sa buhaton. So just start from it na kanang hinay-hinay. So unsa man yung hinay-hinay? Let's say for example, make sure to drink 1 glass kanang of water from time to time, and then also make sure nato nga i-incorporate pud nato at least usa ka serving sa prutas o gulay matag kaonan. So that's your 3 big meals. And then also make sure pud nato nga kanang magbuhat pud ta og kanang physical activity 1 step at a time. So kana. Oo, no. Karon gyud kay murag ka practice na gyud nato sa university no ang wellness kinami yes. wellness day every Wednesday. Wow. So nami mga sport activities. So happy kaayo ang mga employees, not just the employees but appeal po ang mga students kay ma-enjoy nila ang ato ang gymnasium para anang mga wellness nato ang activities. So, before we end today's program or karon nga episode na sa atong Healthy You, Your Wellness Radio, naday tay mga 5 quick nutrition tips from, of course, our guest and kang Doc Princess. So, ang number 1, mga higala no, kay never skip breakfast as mentioned by Doc earlier, no? So, bisan Doc Actually, okay every ra. meal at Yeah. breakfast, lunch, and dinner, very important. Yes. Kung dili ka gusto mo kaon og daghan, small frequent meals. So, pasabot sa small frequent meals, ginagmay pero kanunay. So, kaon ka og breakfast na ading kay gamay nga pagkaon sa in-between sa snacks nimo AM and PM. Yes. And number 2, no, gikan gyapon sa tong guest and kang Doc ang drink plenty of water. And number 3, eat more fruits and of course vegetables as mentioned by our nutritionist ganina, no. And number 4, reduce sugary drinks and highly processed nga mga food. And of course, ang number 5, stay active. Katong gi-mention ganina, kanang dapat gid nga mag-engage ta og mga kaning activities, kaning mga sports or whatever nga activities, running, walking, unsa, no, dapat nag-engage siya ng active na lifestyle and get enough sleep. Na-mention mo ito na ganina, ang enough sleep. Oo. So yes, mga higala, no muna siya ang atong simple habits nga atong dapat timan-an. And yes, mga higala, we've reached the end of our episode for our program, Healthy You, Your Wellness Radio. And of course, naapatay sunod nga mga episodes, gyapon makauban gyapon ninyo ang atong mainstay, no, atong university physician, Doc May Princess Okaya. And once again, thank you so much sa ato ang guest for this morning, no, Miss Elzay Ratunio. So napakay, before we go, Miss Elzay, basta na kay gusto nga message or
any reminder ihatag nimo sa ato ang mga suking tigpaminaw? Koan lang yun. When it comes to changes, no, sama pa sa akong kaganina, just do it one day at a time. And ano lang, it's so important nga hinay-hinay lang yun yung steps, no? Kay pag-abot yun sa itong mga pagkaon or ginakaon, kanang dili, moingon ko nga, yes, dili jud siya sa yun mo change, labi na og kanang naanda na nato. Yes. But the moment that we start doing it and start building a healthy habits, no, mo bitaw nang gaingon sila nga try changing one habit at a time and do it for the next 21 days because after that it becomes part of your habit, and then pag imo na pud siya ipadayon within the next 90 days, it becomes part of your system. Pag imo na pud siyang ipadayon for the next 180 days, no, it becomes really part of your lifestyle. So just do it one day at a time, and then make sure to have accountability partners, meaning kanang kung lain ng paminaw, paad sa clinic, Yes. no, pa-check up and everything. Pag nanay ka nang gusto na judug advice, kanang just go to your university clinic kay kanang naman na sila para mag-guide, and your medical professionals just like kay Doc Princess is also one of your accountability partners. So kana lang, thank you. Yes, so thank you so much atong guests, and of course once again no kang Doc May Princess Hokaya. So once again mga higala, no, good nutrition is not about perfection. It's about making better choices every day. So stay healthy, stay informed, and keep tuning in to DXB 104.5 FM. Once again, ako gyapon iyang partner on air, DJ Mix. Once again, this is your program, Healthy You, Your Wellness Radio. Thank you so much, everyone, and may God bless us all. Bye! Varsity educate in the light in the heights of Buchanan's morning light, where the mountains stand proud and bright, rises wisdom clear and Good morning, Malaybalay City, Bukidnon, and